Dolamara Thana Lapen VDP atum ceroktok amai kangni. Non kevang ji Karbiong Thomas Council election hut mesen ing samjin pen kipachon jiaphan lapen lang ke thepen lang kanglom kisung pen kipajok jiaphan lapen VDP atum methang asai hem kachiklem pameji non pen angpar kiklem kachipaduk jiaphan mailong chethan chimumpon. Ada phorphai kebra achitim malompen Mai kepa doponong Dolamara Thana President Nobin Tokbi pensi mai cepahem phupon. Lepen non mai kepa alam the Dolamara Thana Secretary John Kathar pensi aluhi parchini alam the jaipon lapen mai kepa alam the jaipon. Bangso mailong aluhi atumpen mailong Dolamara Osi Laskar Ahmed Commandant Officer Village Defense Organization Officer Santanu Bey Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Tarang SGB GB lapen rong pen ke theki ding atum chetong dun si mesen pen mai pachon pon dihori pen amosing ti TK News BJP আৰু সরকারে গাঁওবুড়া আৰু মুখিয়াল সকলক এটা সজাগতা সভা অনুষ্ঠিত করা হয়েছে। এই সভাখনত আসন্ন আমার KSA ইলেকশনত যাতে শান্তিপূর্ণভাবে ভোট গ্রহণ হয়, তাত কোনো যাতে অপ্রীতিকর ঘটনা নঘটে। দ্বিতীয়ত আমার ওচৰত লাগি আছে কাজিৰঙা ন্যাশনাল পার্ক, তার কারণে তারপরা পশুপক্ষী এতিয়া ফ্লাড এফেক্টেড সিজন, যদি পশুপক্ষী আমার পাহাড়ত আহে সেইটো মানে সুরক্ষিত রাখিবৰ বাবে আমি সবক আহ্বান জানাইছোঁ। আৰু বানপানীত যদি কোনো এলেকা এফেক্টেড হয়, কোনো মানুহ ক্ষতিগ্ৰস্ত হয়, তাৰ কাৰণে আমি মানে সুৰক্ষা দিবৰ কাৰণে 24 ঘণ্টা আমি সাজু আছোঁ। থ্যাংক ইউ স্যার। Dolamara PS OC pensi organize ponlo ini object bang ke lahlo je kebang je upcoming Karjingo Thomas Council election hot Dolamara PS angkang kidu polling station hai huilang isi monsan samjin pen pachun thagi aphan VDP SGB JB lapen kapre kithe geding dum phantak khangsi lahai apathak cherok tok ame dolo lapen second bang ke da lang kethe pen wildlife protection ko thaklo da Kaziranga national highway adu marat marenga pi apan koson se protection ki pinai ma VDP SGB GB pen chenglo police administration pen ka cherap cheto pen high protection apan chingwai iglo lapen third bang ke da lang kethe du kok ta hai laso Dolamara PS angkang lo so lang kethe ke dokok pen mane kisung deta hai lahai rescue fan koson se cherap cheto ima lahai puthak se ini cherap to kami bang ke paniglo KLA TDP asai hemalong Dhansiri KLA aru ke chengsi bangphu amai kangni pon aru nifai ingkoi re siarni ada porphai kep apor difu rong theang Karbilamet amai atiri asai hemalong KLA Dhansiri aru ke chengsi bangphu amai kangni pon KLA Dhansiri aru amai phu Philipson be chepahem phu pon amai along kongchun bang sar im tisopensi mai ke pha alam the jaipon KLA Dhansiri aru ke pang tang ponja puthak alam chethan chimum pon bangso amai along aluhiaman pen KLA TDP kongchun bang Joysing Tokbi lamthe rapchap bang Biren Hanse Sai Hemchun bang Sarsing Ingti Ramsing Terang bangphu Borsing Ar Hanse atum chetongdun difu pen Ram Teron TK News pini ingkoi rai si tarik aru cheklo surina ingkoi rai near ni kat news la pen ke Karbiang long live news channel la pen ke press teman ni ke semer prangsia ke rupi par piglo prangsia lang depan kurang tu pajirlo ini men ke Philipson be la pen ini la bangso Dhansiri Karbilamet ame ro ke seng nang ko kalam the puthak sini ya sabo than pajir mi ji la bang ke la hello Karbilamet ame ke seng la ke 1966 alika bonda piningan ke suri ni ra ningkan pharu ningkan tu tha kon lo ningkan suri ini ra ingko ra ini an le tanglo teta Dhansiri rat bang ke pini arni an tala bang so me bang seng te khala la sini li tum Dhansiri rat bang ke ningkan thok ke bratrokan se apichiru nang ko tamini li tum ning chima thalo je Dhansiri rat sita lapuan ke pa phiu kali lamet lam chong phan ka ching khona tum do la pen ke thek ke re ke to ke la tum ta du olo posili tum arni sibak chingwai ra la bang so me seng pono nang pusini tum ke dam tang tarik pripri aru chiklo surina ingko ra ni la bang so me seng pono la pen ke tum mi sen pen pachun pono la pen puthot pini abang ke cheng si
mate klaim bang pu bang piame padu pono la sila bang solong Central Committee tum same kongchun bang to bi sangho la pen hamse sangho terang sangho alang itu nang pat nang cetong gun pen la bang so men itu mesen pen la pen ke la bang so tar dhonsuri karbilamet ame aro bang ke itu hirthit pen la pen ke kibang hilangar ni anta mesen pen kam claim un ji kusni tum ning thipen pili la bang so me pha asini lilam thita apon pading de lo lan ning ji pen sanam thito ko dhonsuri aro long kali aro long chun bang mai phu lo la pen kong chun bang atung ko ma mai la pen ke bang ko ana claim bang phu bang pi do dhonsuri aro long no na mat ke ni litum Central Committee pen la bang so guideline ke long le det lang posi bang thong kep raisian sin non mar atu chipi pon lo mate bang ku bang hingwai pon lo pen kong chun bang ke li tum ching hon Dr. Sarin Kisolo selang li pansin non mat ke kong chun bang atu pon lo la pen ka prek atu do lang sita li hala pon bang ke pachini pon pedet po sita non mat li tum existing la bang so budi long ke bang thong kep raisian si dolo la pen non li tum meeting jujela la bang so me long sela ke play abang ku bang pian pan ta thap on tuyat po non ni litum akong chun bando nang li sidane ingraji alam te sambe nang li kaling ji do ta hai la sambe thora pot lang ke thepen hemred inglum lap polode munit atum ke do ke thak lapen ke chumu wepen chenglok ason tame isia ke sung thektik angdeng nangle rok ta hai lasang se lapu ni jangkar bianglong aru nifa inkoyarni West Karbi Anglong Chamber of Commerce KSA lapen Karbi Anglong Legal Forum atum chipatir pipon si kedamtang arni nipho aprang arwi ke jang chimit mepin dokok penajok lang ke theke batpik hemrit kanglum erajok lapu ni jang Karbi Anglong bithung constituency ke paro sangsokhi timung arong lapen rongkhang constituency hanlokrok patorong sitami lang ke thepik penajok hemrit jetuki asondo an lang inglum pen kedo thak kisung dokok si ningke mepen alang litum phan kichumo we kisung arat phan sanghan dali jang thupen chenglok ason West Karbi Anglong Chamber of Commerce Karbi Anglong Legal Forum lapen KSA tuma hinpen kerap ke pajirdam lapen lapu rongara tum kaning je pon ke nili tum ning insam piklo nili tum kisung ahut lapu sonang karjap dunapot lapen lason thom West Karbi Anglong Chamber of Commerce Karbi Anglong Legal Forum lapen KSA tum phan ke momo sitami ningpen birun eloputa ningje pon dongkamukamu jana singrong phar TK News nang limen ang kanika element hamay ang sabi hoy lapen non na dag nang itum ke komarong igla bang sabi ki mong arong hoy lapen nang itum labang so West Karbi Anglong Chamber of Commerce bini nang itum phanla asavet seta non beceng biri la langat he sek nang itum kidu kisung pen cenglok labang so kichu ki yuna phan asavet tan pinang kerap tekang nang lihin pen kupia kiru siti dun nilihin ban ke am sa sia kardam sinang churolo hoy nang litum pa anang kapajar the kidu kisung apot nang litum asap sabet sitame rong arlo keron kapacitang the kapon nang litum phan churolo lapen nang litum non labang so kidu kisung damtang ke komani asong atum nang rap dun lang dun dang dulumal kaprek asong atum kaprek asong ke avik lo la non pia sarkar si nang rapik tom lo oi lapen labang so non Chamber of Commerce atuman choda matang te nang ituma labang so kaprek ban nang rap bang duluma avik lang di non pini ke chengsi lo kadi Chamber of Commerce tum sinang pi baprang lo kadi nilimen montirok pipi nili pun nili pai ke tarabasa parde nili dana makili bangke hamro hasi nili tumbang ta kido tha thai besi nili tumbang ka ha nugang resti rong mili hada sinil tumbang ke cipa chonglam iglo an para ke non hasi nili hem ke ciba igla par nili bangke nari tu phanang theklok pen ni karong loje lapuson thak ke cirap thek lutang te nili bangke ning rong piglo ako anso si ning rong thuang te nili ba ni me krisi bang thurong ti ki cirap bisilote ning karong he la si nari tu phang kadu khan ta chure iglo jela puson thak si biarat chingkhon thek chijin so thek chirap thek bulutang te nili bangke churu par piglo tang de labang so nang li hin nang li ninga klong pen pin labang so Chamber of Commerce Chamber of West Karbi Anglong labang pen apen ke inglong pho apen ke legal program labang so abutung atum phanang li hin swarlu hin pen ku pia keru pi pon dinte milihin pen kiru pi pon bangke an susi labang so a chamber inglong pho
labang so angke se abang putum ta anso se paklempon aprang pajapon ikthek phat nili arna mahir jume hang eksi nili lan sington ikoklo lapen nili labang so song phan ke nili stamet tinen elobusi nili ninga klong pen chibi thip si matha iklo apen kapre song tum tanang rap dulu mah dam tang ni kapre song ba nili non het si nili minute phobak ta bilang nili hem chiwang arjukar julong lo ki jun nalang pipon ampara ke resonda pipon ko sini arjulong nili hem sorpenta chingki long ni phila atheni nili non si hem man ke le ile ma po ai philo sini bang thani thek thek dal le jo are sombang ke long iklo lo chini lo an susi labang so song ta pang tang nang lapen labang so pir thialong ritik poson lo labang so song bang ke pang tang iberna ko sinilita ninga klong pen paduk pave asong apan bang dam thik thek lo stamen non nili da na chitong dun kirap ke thek long pen bang nili ninga klong pen bang ke an susi pang tang ko nang pathek ko nang barat phan lason thakha kisung pirap ko nang pusin nili bangke khiljume nili ne klong pen pi pon lo asi nili hin bangke lan pen si than hi chon kang sinang ni mani thani phang to nili mani ke Michael Ramsa nili Westcar Binglong chamber komasa chairman lo tangte labang so nang nitum pini labang so keron labang ke kopia puthak igol labang so pini labang so nilitum sang adu lai litum keron nambang ke lason lo je ni poli truck aso prang pen nilitum ba thek long lo pen la langkang lu mate hem bet kana hok lu labang so litum thek dam long si nilitum pini pun Westcar Binglong chamber commerce ke lapen la nakirab dun Binglong PPSC lapen nakirab bilang Westcar Binglong legal phone atum chingrum pensi litum la bangso arong pusame litum la subscribe same linki me pen lapen kangon kadin so pen litum la pi pajul pum jipu dak ni la bangso adi manang le lapen nang litum la bangso nijangkar Binglong along non la bangso langkang lumalong konana contingency silang litum pini la bangso amai tangte la bangso a sang han nang litum keron na mi lon litum pini nang chenglo bitung homosti ben sinang chenglo bitung homosti ben nang ron nang bangso litum non dak ron khang homosti an si litum nang kang tom arje lo ka nang hanar ge herem ti la wan to suru lo nang itum anak kisung ke boya long same media partner tum nang serap dun pot apang silang itum media kodi man ni tum hin pen chorong pa jero la se hok pet lam mang pini la pulo Westcar Binglong chamap commerce atum pen pangdang konsi la sologot ini tum kas karbilo charle song tame serap itu no sologot Westcar Binglong legal ferium putum saforium do halatum same dolo mane ni pot rock pan arve continuously ke jang joine kopli aro ilang the la pelang piro ilang the joine mat pu aber an Westcar Binglong la aber apir the an bangke lang chokson situ la si la sulangang lumolong la flood affected areas komama la suka effect dun hala su ahem bon pirai apenang tum relief camp dunang koklo la sila alang tum kechuk kijun kisuk sak pen chenglok alang nitum dame sining mat happen mate chamber commerce dame ning mat happen chingwai chingsai si la bangso program deng pon lo la bangini tum sang chichuvet sapi dun no napen alu ko same solo dolo napen ako hokpet kenang tum medium pen nili kachu ningri kang tung mate si kacuru kang tung mangalo dongkam town committee along vice chairman alang si rensing dum dame labang so program arjulong pen alang dame aning kang sampen something combination garang distribute no si alang ni pan dame choro bek ning alang ni sona aning ke leader ke panu saye the peding nang ni dum dame nang ni pan nam hiru mi hang pilo na si nili labang so medium lang pen mate la so ada dim long pen karju kang tung mate kapacini kang tung nalo karbinong autonomous council long ke theke ding tum pustame nona son sung dat boy dat ahomoy ka lang ta chewang pen kacerap ka itu dun fansi chuning rilo atema ahok election aport ma halat ai se kam same alang tum atoyan nu alang tum workers man te toy pen nona son dak public tum ke sung karbi bupe dak dimasa bupe garo bupe belek khai tum na me ke sung do la sala tum na me kapalang pen kam me sen kepada pathak loy man sinili na bangso
kami dia long pen suning di kono silam tidak Hanik ya. Aprang sinong ni menang hanik ya. Elemen bang Mongol simpator pulo. Lapen dak halokrok pator arong sar. Kan nila bang so nang itum arong along langkang lumpen kitak am ke bini am ke ni ko an bag dolo. Langkang lum pini an pen ke ni po trok asong si dokong lo. Tang nila bang so aprang alom lam an nang itum pan pini aka asong kaprek ba sorkar pena kerap ta dolo malha. Dolo apra tumi ta ala parkong hi kusum yang te kuthor bangla pen hala klerap terang po alang li tumpan kang honong ajin so pen la dompol ring la haita lang lum elomati asi alang li bang lang ni tumpan pi kijuna lang son dak taxi pini labang solong KSA long pho lapen West Karbiang long Chamber of Commerce lapen legal program labang so song thom balbang so ap at butung atum panang lihin pen kopia kero pi ponji la Chamber of Commerce lapen inglong pho KSA atum lapen legal program atum pan lendi ke churu la pohilo je alang li tum pan Karbiara atum han kaching hon ke do lapen ke jinsu ke do labang so jok han lokrok patorarong amuni datum lang kethe kanglum la so ka jinso do thai ve thaka thai ve kichu kijun kisung sok sang inglum et so ka jinso alang litum pini nang ka humri alang litum asave sitare sonang pila nitum halok rok patorong arar tum don alang luma suri akardom paljero anto se arna ma hirjume pedona nitum alang litum phanteni un ilo je la so kisung hot ke chira phelo munit ke ahok pet polo kasi nitum choro dong alang litum pha tang de la bang so nang nitum hawar arlo angkang pielong konana rong si manen langkang lum nang di chini pami mal da ne ke tum ko kecheng ke phela pora satgao apendak saura rong apendak ni tum halok prok patora rong ni la ansi ni non ko ni tum karju tun long ke la an la pen pu engleng rong na tudulang edon doni do pula puta sonse arju tun long